Hei! Tänään opettelemme käyttämään iTranslate-sovellusta. Hi, today we learn the user's iTranslate application. Kun aloitan puhumisen, painan lippua, mutta myös kun lopetan puhumisen, painan lippua. I'll start talking, I press the flag, but also when I finish talking, I press tickets. When I start talking, I press the flag, but when I finish talking, I press the flag. Thank you for your followed.